A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix hnangv haaix nor haih zanv duqv mbuo ganh nyei ga'qiex orqc. Zanv ga'qiex fai zanv waac se benx yietc nyungc dongh waac da'faanh haaix dauh haih zoux, haaix dauh haih zanv duqv, mbuo ziouc haih hec duqv caux mienh camv yiem, fai mbuo caux mienh yiem duqv njiec, yiem duqv jorm. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux mv deix jauv. Ih zanc nor mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh gorngv tui fai tuix, mv baac mbuo Mienh nzengc gorngv tuix gauh camv lorqc. Tuix fai fongv orqc. Hnangv ih zanc Janx zoux gaengh naaic maaih deix gaengh, ninh mbuo bun mbuo fongv, fongv bieqc maengx la'haaix wuov, fai maaih deix ninh heuc bun mbuo waan fai tuix cuotv, tuix mingh zaaix bung fai mbiaauc bung naaic mbuo gorngv tuix orqc. Janx-Kaeqv gorngv tui, tui se heuc mbuo tuix fai fongv wuov nyungc eix leiz orqc. Maaih deix mbuo mingh taux ninh mbuo nyei dorngx, ninh mbuo nyei poux naaic ninh mbuo maaih nzaangc fiev naetv jienv wuov gingx gorngv tui nor, bun mbuo hiuv duqv gorngv mv dauh gaengh se hnangv haaix nor koi, zuqc hnangv haaix nor fongv wuov nyungc oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc, liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Ziouv Zaangc Diex korv-lienh mbuo zuangx zuiz-mienh, taaih Yesu daaih njoux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx ninh, Ziouv meih nyei en gaengh weic. Haaix dauh sienx Yesu ziouc duqv ziangh maengc. Yietc liuz maengc se yiem Yesu. Zien baengh orn weic sienx Yesu, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv gengh korv-lienh mbuo yaac zuangx zuiz-mienh. Ziouv gengh hnamv haic yie mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh dongh hnamv biux mengh yiem Yesu, ninh siev maengc daaih, liuz Ziouv aengx nangh daaih. Cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh diuh jauv, maiv maaih ganh nor gengh korv-lienh mbuo yietc zungv zuiz-mienh. Ziouv gengh hnamv haic yie mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh dongh hnamv biux mengh yiem Yesu. Ninh siev maengc daaih, liuz Ziouv aengx nangh daaih. Cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh diuh jauv, maiv maaih ganh norm mbuo haih njoux mienh. Kungx Yesu Giduc dorh benx baamh mienh, haih fiev yaac haih nzauh nzengc zuiz, haih fiev yaac haih nzauh nzengc zuiz. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux hnangv haaix nor haih zanv duqv mbuo nyei ga'qiex, zanv duqv mbuo nyei waac, zanv deix dongh waac haih zoux bun mbuo maaih waac maaih sic nyei jauv liuz, bun mbuo haih horh norh nyei yiem. Mbuo mienh se maiv oix mienh gorngv, maiv oix mienh ngopv mbuo. Nzunc baav mbuo ganh yaac haih gorngv mienh, haih ngopv mienh. Mbuo maiv oix mienh gorngv nyei, mbuo yaac mv oix mienh zoux nyei. Nzunc baav mbuo qiex jiez, mbuo haih gorngv, mbuo haih ngopv. Hnangv haaix nor haih zoux, hnangv haaix nor haih bieqc hnyouv taux gorngv weic haaix diuc mienh hnangv nor, liuz cingx daaih maaih naaiv deix sic cuotv daaih. Mbuo mienh se gorngv mbuo oix yiem duqv sung, nyanc duqv sung fai yiem cing nyanc cing, mv maaih haaix nyungc waac fai caux mienh camv, mv haih zanc-zanc ndau laangh qangx fai ndau laangh horngc haaix zanc yaac haiz ngiv ngiv nganv nganv nyei nzaeng jaax nor, mbuo ganh oix zuqc zorc mbuo ganh. Yie haaix zanc gorngv mbuo ganh zorc mbuo ganh, mbuo mv dungx mingh zorc mienh. Mienh mv bun mbuo zorc, mbuo yaac mv zuqc mingh zorc. Mbuo wuotv mienh caux wuotv mbuo ganh naaic, wuotv mbuo ganh puix mienh gauh hec duqv wuotv mienh daaih puix mbuo. Hnangv naaic, mbuo nyei gong-buonc se mbuo oix zuqc zoux mbuo nza'hmien buonc. Zengc njiec nyei buonc naaic, mienh ganh oix zuqc liuc leiz mienh nyei buonc. Mbuo hnangv haaix nor haih zoux taux deix jauv nor, gorngv taux mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo dauh dauh mienh naaic mv maaih haaix dauh ndo waac, mv zeiz mienh zungv haih taav jangx horpc nzengc wuov nyungc waac. Mbuo mienh naaic mv zeiz dauh dauh mienh zungv mv haih zoux dorngc, fai yaac mv zeiz gorngv dauh dauh mienh zungv haih zoux dorngc nzengc fai bieqc hnyouv gorngv dauh dauh mienh zungv haih zoux dorngc nyei. Se gorngv mbuo yietv hnamv taux diuc jauv liuz nor, mbuo zien haiz liemh zeih haiz mv haih qiex jiez mienh, yaac mv haih guaix mienh, weic zuqc dauh dauh mienh haih zoux dorngc naaic bun cing gorngv mbuo ganh yaac maaih ziangh hoc zoux dorngc. Liuz dongh mbuo buatc dongh mv nangc dorngc nyei mienh, mv baac ninh daaih maaih dorngx dorngc nyei. Yiem gorngv dorngc camv fai dorngc zoqc hnangv oc, mv maaih haaix dauh gorngv, o, dauh mienh cuotv seix daaih mv zoux dorngc jiex, mv gorngv dorngc jiex. Mv maaih lorqc, mbuo dauh dauh mienh zungv maaih nyei. Da'faanh mbuo hiuv taux mv kang nor, mbuo mv haih mingh guaix mienh fai qiex jiez mienh fai zorqv jienv ga'qiex caux mienh nzaeng oc. Mbuo yietv bieqc hnyouv liuz nor gorngv, o, dauh dauh mienh zungv maaih dorngc nyei, ninh yaac mv zeiz zanc-zanc dorngc. Hnangv naaic nor mbuo ziouc bieqc hnyouv ninh oc, haih zatv mbuo ganh njiec daaih. Maaih nyungc se gorngv mbuo mv dungx la'kuqv gorngv mbuo dorngc nyei ziangh hoc mbuo qiemx zuqc mienh guangc mbuo nyei dorngc, qiemx zuqc mienh la'kuqv mbuo nyei dorngc, qiemx zuqc mienh yaac bieqc hnyouv mbuo. Se gorngv mbuo mv jangx taux naaiv nor, mbuo buatc mienh dorngc daaih naaic, haaix jangx mbuo naaic yietc liuz mv zoux dorngc jiex, fai mbuo mv laanh mienh naaic mv dorngc jiex haaix nyungc sic. Gengh zien naaic meih mv dungx ceng ganh, mv dungx daanh mienh jiex ndaangc meih zaah longx nor, meih yaac buatc nyei lorqc gorngv meih ganh mv baac maaih ziangh hoc dorngc nyei. Da'baav mienh naaic dorngc daaih mienh zungv gorngv mv duqv, kuatv mv duqv yietc dangh yaac maaih nyei. Da'baav mienh naaic kuatv joux zungv kuatv mv duqv. Hnangv naaic naaic dauh dauh mienh zungv haih zoux dorngc sic. Liuz mbuo ganh yaac mv dungx la'kuqv gorngv mbuo dorngc nyei ziangh hoc mbuo oix mienh hnangv haaix nor zoux bun mbuo. Aav dangh mbuo buatc mienh dorngc, mbuo yaac zeiz naaic haih hnangv nor zoux bun mienh oc. Weic naaiv mbuo cingx daaih haih laanh bieqc hnyouv laanh liuz haih zanv duqv mbuo ganh njiec daaih. Maaih nyungc dongh mbuo oix zuqc hiuv se mbuo dauh dauh mienh fai mouz laanh mienh zungv benx zuiz-mienh. Se gorngv ninh dorngc nyei ziangh hoc, Meih qiex jiez ninh nyei ziangh hoc, meih buatc haaix nyungc nyei fai? Meih mangc taux ndo nyei dorngx, mangc taux waac gorn nyei dorngx, weic haaix diuc laaix haaix nyungc ga'naaiv ninh hnangv nor zoux? Mbuo dauh dauh mienh zungv benx zuiz-mienh. Yietv gorngv taux zuiz-mienh mbuo ziouc hiuv gorngv zuiz-mienh se bun cing gorngv baamz zuiz nyei mienh. Mv maaih haaix dauh haih nzoih zunh, mv maaih haaix dauh haih dunh yunh nzengc, longx nzengc. Zuiz-mienh da'faanh mbuo gorngv taux yiem lungh zaaux njiec nyei mienh, dauh dauh mienh zungv benx zuiz-mienh, bun cing gorngv mbuo haih zoux dorngc. Mbuo haih maaih caqv-bouc nyei sic, maaih deix mv zeiz caqv-bouc, baac baac zoux yaac maaih, mv baac se dauh dauh mienh zungv maaih. Maaih haaix norm ziangh hoc maaih camv maaih zoqc, ziangh haaix maaih naaiv mbuo mv fih hnangv hnangv, mv baac dauh dauh mienh zungv maaih. Weic naaiv mbuo mv haih, ga'laaic zoux gorngv mbuo naaic yietc liuz mv dorngc, mbuo mv zeiz zuiz-mienh, mbuo mv zeiz yiem lungh ndortv daaih, mbuo mv haih benx cing-nzengc, mbuo yaac mv haih benx waac gauh longx mienh nyei mienh lorqc. Dauh dauh mienh, dongh wuov mienh longx nyei dorngx, m'nziex mbuo mv nangc haih benx. Mbuo zoux daaih mv nangc yaauc. Mv baac dongh meih haih nyei, meih mbienc nyei dorngx meih zoux duqv longx, mienh yaac zoux daaih mv ndongc meih. Naaiv mbuo yaac mv haih bangc naaiv daanh mienh oc, weic zuqc mbuo mienh maiv fih hnangv. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv naaiv nor, mbuo yaac haih zanv duqv mbuo njiec daaih oc. Aengx maaih nyungc se mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv, mv maaih haaix dauh mienh oix zoux dorngc fai oix benx mienh waaic mienh. Liemh mbuo ganh yaac fih hnangv nyei. Mbuo oix benx kuv mienh, oix benx longx nyei mienh, mv baac maaih ziangh hoc mbuo haih zoux waaic sic nyei saah. Maaih ziangh hoc mbuo haih gorngv dorngc waac. Gorngv dorngc liuz nzunc baav zuqc haiz gengh hnamv mv nzuonx daaih. Siou waac naaic gengh haiz aqc duqv siou mv daaih, siou mv nzuonx. Weic naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, mv maaih haaix dauh zoux dorngc, mv baac caqv-bouc nyei sic ninh daaih maaih nyei, weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh. Weic naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv mienh. Liuz, dongh mbuo mv dorngc nyei ziangh hoc, mv dungx bangh norm ziangh hoc haiz a'hneiv haic ganh, haiz duqv daamv haic, za'gengh haiz a'hneiv gau ganh, mv baac ziouc ceng haaix baac buang aqv. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux se mv zeiz tengx zuqc mienh. Naaiv se haaix jangx mienh yietv caqv-bouc ndorpc zuqc mun nor, mbuo bangc nor hoc gaanv deix aengx mingh mborqv jaa jienv, bun ninh aengx gauh mun wuov nyungc wuov. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux se zoux bun wuov laanh mienh nyei naanx naaic gunv zoux gunv hlo, liuz gunv zoux gunv mun. Da'faanh mbuo hiuv duqv gorngv mv maaih haaix dauh zoux dorngc. Dauh dauh mienh zungv oix longx, oix zoux longx, yaac oix maaih kuv doic, mv baac ziex nzunc mbuo ganh zoux nyei sic zungv haih caqv-bouc dorngc oc. Naaiv se mbuo mienh. Aengx maaih yietc nyungc se nyungc-nyungc dorngc nyei sic naaic, mbuo mangc longx nor ninh maaih gorn nyei. Laaix haaix diuc mienh hnangv nor zoux, weic haaix nyungc ga'naaiv ninh zuqc hnangv nor zoux mv bei. Se gorngv mbuo mangc nor mbuo ziouc buatc aqv. Mbuo zuqc hnamv, hnamv taux tong, hnamv taux gaux longc. Mbuo zuqc zimh gorn mingh lorz, lorz taux ninh nyei baengx mingh, lorz taux ninh gorn mingh gorngv, weic haaix diuc ga'naaiv, weic haaix nyungc sic, laaix haaix kang jauv. Mbuo maiv dungx la'guaih mingh guaix mienh fai la'guaih guaix mbuo ganh, weic zuqc mbuo mienh naaic, ih zanc mbuo buatc ninh benx nyungc mienh naaic, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv zinh ndaangc ninh yiem haaix nyungc biauv hlo daaih, ninh nyei domh mienh hnangv daaih nor dorh ninh, ninh nyei ong-gux hnangv daaih nor caux ninh gorngv waac. Mbuo mangc wuov gorngv waac nyei ga'naaiv, hiuv gorngv mbuo buatc jiex nyei fai. Da'baav fu'jueiv naaic faix nyei, buo biei hnyangx fu'jueiv mv baac ninh mbuo zuotc ninh nyei ong mbuo yangh jauv zuotc daaih hnangv gormx fiungc aqv. Yangh jauv kengx daaih yaac hnangv, laamz zaux-mbiec yaac hnangv, qiepv buoz yaac hnangv. Naaiv se dongh mbuo yiem haaix nyungc dorngx hlo daaih, mbuo ziouc benx wuov nyungc mienh, hnangv wuov nyungc mienh. Weic naaiv nor mbuo ziouc hiuv duqv gorngv weic haaix diuc da'baav mienh ninh gorngv waac ngaengc, gorngv waac juotc. Mbuo zuqc mingh mangc taux gorngv nziex ninh nyei domh mienh daaih caux ninh hnangv naaic gorngv, ninh ong-gux gorngv nyungc waac, ninh yiem nyungc dorngx hlo daaih, ninh daaih haih gorngv nyungc waac hnangv. Mbuo zuqc bieqc hnyouv ninh liuz aeqv, bun ninh ganh manc-manc hoqc hiuv jienv mingh, hnangv daaih nor caux mienh yiem, hnangv daaih nor zoux cingx daaih haih yiem duqv, yiem duqv jorm, yiem duqv nzaaih, liuz juangc jienv yiem duqv. Ninh yaac zuqc hoqc hiuv, mbuo yaac zuqc hoqc hiuv. Dauh dauh mienh, mbuo hoqc nyei jauv naaic mbuo maiv haih dingh. Ih hnoi mv nzunc mbuo hoqc duqv mv nyungc mbuo ga'laaic zoux gaux, gengh zien ninh mv gaux. Ninh oix zuqc aengx maaih jienv mingh, ninh oix zuqc aengx hoqc jienv mingh weic zuqc mbuo mienh hoqc hiuv nyei jauv naaic mbuo zuqc hoqc, ninh mbuo gorngv hoqc taux daic, hoqc taux mbuo nyei seix muotv, hoqc taux mbuo bieqc kuotv mingh, hoqc taux mbuo mingh bueix jienv zoh gu'nyuoz. Mbuo zuqc bun qangx mienh hoqc, bun qangx mienh jiex siang-gorn yaac bun qangx mbuo ganh jiex siang-gorn. Weic mbuo mv haih nanv jienv mienh nyei dorngc, nanv jienv mienh mau nyei dorngx, mienh caqv-bouc nyei dorngx, zoux bun mienh zungv maiv lamh mangc dorngx, zoux bun mienh mbatc haaix zungv mv zeiz. Mbuo mv dungx hnangv nor zuotc jienv zoux aqv. Weic zuqc se gorngv hnangv naaic zoux nor, aav dangh meih ganh caqv-bouc zoux dorngc daaih ni, mienh hnangv nor zoux nor, meih hnangv daaih nor zoux aqv. Meih mangc haaix? Meih kaux haaix dauh? Mbuo zuqc haih zanv mbuo ganh. Mbuo gorngv waac nyei ziangh hoc mbuo mv dungx huaang jienv gorngv, mv dungx huaang jienv zoux dongh maiv horpc zuqc zoux nyei jauv. Mbuo zuqc gaanv jienv muangx. Muangx liuz mv zeiz aengx gaanv jienv gorngv. Muangx liuz siou jienv corngh liuz manc-manc hnamv. Se gorngv mbuo oix gaanv jienv muangx dangh liuz aeqv, muangx deix zungv cing mv cov, zungv zorqv mv zuqc gorngv mienh gorngv haaix nyungc, mv baac ziouc liemh zeih dorh mingh zunh aqv, aengx mingh gorngv aqv. Hnangv nor gorngv naaiv se mv haih ceix zuqc mienh, haih cuoqv zuqc mienh qiex jiez, fai haih cuoqv zuqc mienh mv buangv hnyouv, fai bun mienh nyei ga'qiex haih biuih oc, bun weic nziaamv biuih deix nor, ninh mbuo aqc duqv mv haih zanv duqv ganh. Mbuo yaac mv dungx la'guaih hnamv fai la'guaih zoux haaix nyungc, mbuo zuqc manc-manc corngh ndaangc. Liuz nor gorngv mbuo yaac mv dungx zoux m'zing siepv cienh mangc mienh. Cienh haaix nyungc? Cienh mienh zoux dorngc nyei sic, cienh mienh gorngv dorngc nyei waac, cienh mienh ca'bouc zoux dongh waac mienh camv haih gorngv doqc fai haih jatv nyei fai, mbuo ganh yaac oix bangc norm ziangh hoc zoux doqc bun mienh, zoux mbuo mbuo ziang naaic haih zoux dongh waac maiv horpc zuqc zoux nyei jauv. Se gorngv mbuo benx sienx Ziouv nyei mienh, Ging-Sou yaac mbuox mbuo gorngv, mbuo zuqc siepv-siepv nyei muangx zeiz nyei saah. Muangx nyei jauv bun mbuo siepv nyei muangx, mv baac mv bun mbuo gorngv siepv. Bun mbuo gaanv jienv muangx liuz aeqv, manc-manc hnamv, manc-manc gorngv. Mv baac ih zanc mbuo mienh jienh zoux nyei se haaix nyungc? Haiz dien haaix nyungc, waac zungv zorqv mv duqv benx, mv baac gaanv daaih gorngv ndaangc, caangv jienv zunh ndaangc, nza'heix dangh mbuo nqa'haav donx deix nor mienh gorngv ndaangc. Mbuo oix benx dongh waac daauh dauh mienh fai mbuo oix benx dongh wuov guai jiex wuov dauh, mbuo ziouc gaanv jienv gorngv. Naaiv se mbuo mienh zoux nyei sic. Zoux daaih caux Ging-Sou hatc nyei mv fih hnangv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo oix zuqc gaanv jienv muangx, mv baac mv dungx gaanv jienv gorngv, yaac mv zuqc huaang jienv qiex jiez. Mv baac mbuo mienh haiz dien waac nziaaux liuz nor, mbuo qiex jiez daaih mbuo hnangv daaih nor zoux. Maaih deix mbuo zungv mv hiuv duqv zien waac, mv hiuv duqv zien sic, qiex jiez ndaangc. Zien naaic dorh mbuo nyei waac cuotv daaih hnangv congx nor bungx ndau laangz zaangc, haeqv gormx mienh mv fiungc aqv. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux se mbuo mv haih horh norh nyei yiem, mbuo yaac mv duqv zanv mbuo ganh. Mbuo zuqc bieqc hnyouv dongh mienh haih zoux dorngc nyei jauv, yaac mv la'kuqv gorngv mbuo ganh yaac maaih ziangh hoc zoux dorngc, mbuo qiemx zuqc mienh bieqc hnyouv mbuo. Mbuo dauh dauh mienh zungv benx zuiz-mienh, mv maaih haaix dauh oix zoux dorngc fai haaix dauh oix zoux waaic. Nyungc-nyungc dorngc nyei jauv zungv maaih gorn, mbuo zuqc lorz, mbuo zuqc mangc, da'faanh mbuo paan taux gorn, mbuo ziouc haih korv-lienh yaac haih bieqc hnyouv ninh mbuo. Ging-Sou yaac hnangv deix nor njaaux mbuo. Ging-Sou gorngv taux gorngv, se gorngv meih mbuo mouz laanh mienh maiv longc hnyouv guangc gorx-youz zoux dorngc meih mbuo nyei sic, yie nyei tin-dorngh Diex yaac fih hnangv nyei maiv guangc bun meih mbuo. Guangc zuiz bun mienh naaiv se mbuo ganh oix zuqc longc hnyouv, liepc dingc hnyouv guangc. Mv zeiz gorngv zuov taux yie ganh haih eix nqoi, zuov taux bun mienh daaih hopv jienv jai, bouh jienv diuv daaih tov yie, yie cingx daaih guangc, fai zuov taux mienh daaih taux gueic njiec ndau-ndau daaih baaix yie, yie cingx daaih guangc. Se mv zeiz dongh naaic. Mbuo ganh longc hnyouv, liepc dingc hnyouv gorngv, yie oix guangc bun mienh, bun cing gorngv mienh za'gengh dorngc yie nyei, mv baac yie oix guangc bun mienh. Guangc se baeqc baeqc guangc. Mbuo yaac mv dungx bangc gorngv juangc jienv yiem daaih lauh, mbuo ziouc mangc piex mienh, mangc faix mienh, mv taaih ganh nyei m'sieqv dorn fai ganh nyei m'jangc dorn, fai ganh nyei fu'jueiv, ganh nyei domh mienh, a'nziaauc doic. Mbuo zuqc hnamv ninh. Mbuo zuqc maaih hnamv ninh nyei hnyouv naaic, buangv nzengc mbuo nyei hnyouv. Dongh naaiv nyungc hnyouv se yiem Ziouv daaih. Mbuo zuqc zorqv Ziouv nyei naaiv nyungc hnamv dapv buangv mbuo nyei hnyouv nzengc, bun ninh buangv mienz cuotv daaih liuz siangx sortv duqv nzengc yietc zungv nyei zuiz, yietc zungv nyei dorngc. Ging-Sou gorngv taux, da'faanh mbuo maaih hnamv mienh nyei hnyouv buangv nzengc mbuo nyei hnyouv nor, mbuo ziang naaic haih baeqc baeqc guangc mienh nyei dorngc, guangc mienh nyei zuiz. Mbuo liepc dingc hnyouv naaic mv zeiz gorngv yiem yie haiz oix nyei fai mv oix. Yie mv oix mv baac yie hiuv duqv gorngv oix zuqc guangc, yie ziouc liepc dingc hnyouv guangc aqv. Naaiv se mbuo liepc dingc hnyouv. Mbuo longc hnyouv bun cing gorngv aqc duqv zoux nyei, mv baac yie longc hnyouv longc noic, longc ziangh hoc nyei guangc. Yie laengz guangc, yie laengz gorngv cuotv daaih weic haaix jangx zorqv dongh waac ndoh jienv yie wuov diuh limc pitv dangx mingh, zorqv ninh jiuc cuotv mingh fai zorqv ninh gaatv dangx mingh, mv bun ninh daaih ndoh yie. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv mienh zoux bun mbuo ziangh seix zaangc mbuo haih gauh hec duqv yaac mbuo yaac haih gauh maaih njien-youh hnyouv, weic zuqc mbuo nyei hnyouv naaic mbuo mv zorqv mv deix im nyei hnyouv daaih doqc jienv mbuo ganh fai laengc jienv mbuo ganh. Ziex nzunc mbuo kouv se laaix zuqc mbuo mv bieqc hnyouv. Mbuo mv zanv mbuo ganh mv baac mbuo oix bun mienh zanv mienh. Mbuo mv zanv ga'qiex mv baac mbuo oix bun mienh zanv mienh nyei ga'qiex. Mbuo ganh zungv mv zanv nyei aax waac mv baac mbuo oix bun mienh zanv waac. Mbuo zoux nyei sic naaic mv horpc mv baac mbuo oix bun mienh zoux horpc nyei. Dongh nyungc-nyungc mbuo mv zoux mbuo oix bun mienh zoux. Fai nyungc baav yie zoux duqv meih yaac oix zuqc zoux duqv. Mbuo mienh se hnangv nor, mv zoux aapv mienh zoux. Dongh yie haih zoux nyei yie yaac aapv mienh zoux. Hnangv nor haaix dauh haih caux duqv meih yiem? Haaix dauh haih caux meih yiem duqv jorm? Yiem jienv mingh yaac kouv nyei. Weic naaiv mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mienh caux mbuo naaic fih hnangv nyei, weic zuqc Ziouv zeix mbuo daaih naaic fih hnangv nyei, mv maaih haaix dauh ganh nyungc. Mv maaih haaix dauh ganh nyungc diqv dien fai dongh mbuo ganh nyungc se mbuo nyei eix leiz, mbuo nyei ga'qiex ganh nyungc mv dien, mv baac dongh mbuo mienh qiemx zuqc fai oix nyei jauv naaic fih fih hnangv hnangv nyei. Hnangv mbuo hiuv duqv gorngv dauh dauh mienh haih zoux dorngc, naaiv mbuo hiuv duqv gorngv yie yaac dorngc, meih yaac dorngc, mbuo haih hec duqv guangc mienh nyei dorngc. Mbuo hiuv duqv gorngv dauh dauh zuiz-mienh, yie yaac zuiz-mienh, ninh yaac zuiz-mienh. Weic naaiv ninh zoux dorngc yie nyei jauv yie guangc bun ninh. Mbuo mv qiex jiez fai mv nanv jienv ninh dorngc nyei jauv, daav win daav wangv, naaiv yaac zoux bun mbuo hnyouv kuh yiem. Mbuo yaac oix benx yietc dauh maaih mengh dauh longx nyei mienh, benx yietc dauh kuv mienh, oix bun laangz zaangc mienh gorngv mbuo benx mienh longx mienh. Mienh yaac fih hnangv nyei, mienh yaac oix nyei, mv baac haaix dauh zoux duqv taux kang naaiv yiem mbuo ganh aqv. Liuz nyungc-nyungc da'faanh mienh zoux dorngc nyei jauv, mbuo mingh lorz taux gorngv weic haaix diuc ninh hnangv nor gorngv, weic haaix diuc ninh hnangv nor zoux, mbuo ziouc haih bieqc hnyouv ninh, liuz mbuo ziouc manc-manc haih zanv duqv mbuo ganh njiec daaih. Mbuo hnamv mienh nyei hnyouv naaic, oix zuqc zanc-zanc yiem Ziouv wuov bung zorqv daaih. Hnoi-hnoi oix zuqc mbuox Ziouv, Ziouv aac, tov meih hnamv mienh wuov diuc hnyouv, daaih dapv buangv yaac zanc jienv nyei hnyouv, bun yie maaih naaiv nyungc hnyouv, bun yie maaih naaiv nyungc noic, weic bun yie haih daaix yie nyei mienh, bun yie haih yienx yie nyei fu'jueiv, bun yie haih dorh nyei hmuangv doic, bun yie haih puix yie nyei cai, bun yie haih puix nyei juangc gong mienh, liuz bun yie haih caux ndau waac juangc jauv mienh yietc jauv mingh yietc jauv daaih duqv nyei. Se gorngv mbuo mv guangc bun mienh, Ziouv yaac mv guangc bun mbuo. Weic zuqc mbuo mouz dauh mienh zungv qiemx jienv Ziouv nyei zaeqv, qiemx jienv hnamv mienh nyei hnyouv, qiemx jienv guangc mienh nyei dorngc nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo mv dungx hnamv gorngv mienh dorngc hnangv yie mv dorngc, mienh qiemx hnangv yie mv qiemx. Naaiv se meih ganh gorngv nduov meih ganh. Meih ganh gorngv-baeqc meih ganh. Mv baac Ziouv naaic mv maaih haaix dauh gorngv-baeqc duqv ninh. Tov Ziouv tengx meih yaac tengx yie, tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, mbuo hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor nyanc, hnangv haaix nor zoux weic bun mbuo lomh nzoih haih horh norh nyei yiem. Zoux dorngc mienh nyei sic hnangv haaix zungv maaih. Mienh dorngc mbuo yaac maaih, mbuo dorngc mienh yaac maaih. Mv baac mbuo mouz dauh mienh zungv qiemx zuqc mienh guangc yaac bieqc hnyouv taux mbuo dorngc nyei jauv, bun mbuo hnoi-hnoi fai nzunc-nzunc aengx haih duqv jiex siang-gorn. Haaix zanc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo dorngc loh, mbuo mv oix zoux aqv, yiem naaiv jiex mbuo goiv aqv, mbuo jamv fingx aqv, yiem naaiv jiex mbuo mv zoux mv nyungc sic. Mv baac hitv deix meih haih caux bouc zoux nyei. Fai aeqv, meih mv zoux mv nyungc, mv baac dieh hnoi meih tiuv daaih zoux ganh nyungc. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mouz laanh mienh da'faanh corc tauv jienv qiex. Mbuo qiex mv dangx nor bun cing gorngv mbuo qiemx zuqc naaiv nyungc qangx, qiemx zuqc naaiv nyungc hnamv, qiemx zuqc naaiv nyungc ziangh hoc, qiemx zuqc mienh bieqc hnyouv mbuo. Mbuo mienh aah, mv maaih haaix dauh za'gengh se nzoih nzengc aqv. Hnangv naaic mbuo mienh se daaih gorngv, 10 norm buoz-ndoqv donx dieh mv nzoih. Mbuo mienh mv haih nzoih nzengc, mv haih zoux nzengc nyungc-nyungc. Mv gunv meih zoux duqv gauh camv mv baac mv zeiz nzoih nzengc fai zoux duqv nzengc. Zoux duqv camv, zoux duqv zoqc, hnangv haaix meih yaac zoux mv nzoih. Weic naaiv mbuo laanh qiemx zuqc laanh. Laanh oix zuqc tengx jienv laanh weic mbuo haih juangc jienv biauv, juangc jienv jiu-baang, juangc jienv laangz yiem duqv jorm orqc. Tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbaengx buangh jiex. Dongh diuh hnyouv yiem Yesu se Ziouv njaaux nyei waac. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo haih horpc fiem dorngx eix, cingx jorm hnyouv juangc jienv zunh Ziouv nyei kuv fienx, dongh Ziouv mbenc ziangx bun mbuo zoux nyei gong. Dongh hnyouv fu-sux Ziouv, lungh ndiev mienh cingx taaih Tin-Hungh. Dongh diuh hnyouv yiem Yesu gengh maiv hungh haaix zoux. Saadaan oix daaih hoic mbuo sienx Yesu nyei mienh. Laaix zuiz nduoh zoux hnyouv hlo mbuo oix gunv mienh. Laaix ganh guaix maaih zipv mienh kuinx nyei mbaac. Kungx lorz sienx fim cou, naaic se caeqv nzaanv nyei gorn-baengx. Dongh diuh hnyouv yiem Yesu yaac oix zuqc zatv ganh. Maaih douc ganh nyei nza'hmien yaac zipv mienh kuinx mbuo. Zuqc daux gaux doqc Ging-Sou yaac ei jienv zoux, yaac oix eix tov Singx Lingh daaih tengx mbuo. Lomh nzoih bun Singx Lingh ziex jienv cingx haih dongh diuh hnyouv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.